Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рыцҳара иақәшәаз ацхыраара рырҭоит, агуманитартә еидара зқәу амашьынақәа аҭыԥ аҿы инеит. Ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ирҿуп. Аҿар рзы аҳәынҭқарратә республикатә библиотека иаиуит аҳәынҭқарреи азини аусеилыргареи ирызку алитература маҷымкәа. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 16 шықәса зхыҵуа Анри Аргәын иҭагылазаашьа аиӷьтәразы аԥара аизгара рыланаҳәеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ҭелла диацәажәеит Сириатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асад. Аслан Бжьаниа гәалсра дула дидышшылеит Башар Асад Шьамтәыла иҟалаз адгьылҵысра инамаданы. Иазгәеиҭеит Аԥсны аганахьала излауала ацхыраара шыҟаҵахо. Шьамтәыла Ахада ицәажәараҿы иазгәеиҭеит зегь реиҳа рыцҳара дуны ишыҟоу зҭаацәа ҭахаз, ииаҭымцәахаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Абри аганахьала Аслан Бжьаниа агәаҳәара ааирԥшит Шьамтәылантәи ахәыҷқәа Аԥсны аԥсшьарҭа ҩнқәа рҿы ареабилитациа рахыжьразы. Башар Асад ари ажәалагала гәахәара дула идикылеит. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи руааԥсыра ацхыраара рыҭараз агуманитартә ҟазшьа змоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара инапы ианҵоуп аиҳабыра рхада Александр Анқәаб. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа адгьылҵысра ахьыҟалаз араионқәа рахь афатәи ашәҵатәи нарышьҭуеит. Ҳара ҳаҽимаҳдеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба. Уи иаҳзеиҭеиҳәеит иахьазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ҭырқәтәыла иҟоу ҳауаажәлар иқәынхо, ихынҳәуа ақалақьқәа аҟынтә еизганы иааҳгаз арҭ агуманитарна ҳасабала афатәоума, иаҳҵо зегьы, амедикаментқәа зегьы абас иаҳҵаны, автобусла иааганы, зегь реизгьы адгьылҵысра иахьыҟалаз абарҭ иааҳгеит. Абаргьы уахь ҳцоит, зегьы ираҳшәырзы, ираҳҭарзы ҳәа. İlk girdiğimiz yer. Üçüncü kat. Kızcağız burada, annemle babam orada diyor. Абра иҭахаз ҩыџьа иҭахуп, абра рыԥсы ҭоуп ҳәа ргәы иаанагоит, они думают, что живые. Вот сейчас все техники и люди работают все. Ben bu işleri anlamıyorum. Biz yapacağız bu işi. Hadi. Tamam. Дай Бог, чтобы они... Madenciler, abicim hazırlığınızı yapın hadi buraya. Arkadaşlar, orası devam etsin, biz hazırlığımızı yapalım. Hadi. Resul, sen bir bak. Аԥсны амсылманцәа иаку рдоуҳатә усбарҭа ахантәаҩы амуфти Ҭемыр Ӡыба адышшыларатә шәҟәы ишьҭит атәыла ахада Реџьеԥ Таип Ердогани ажәлари рыхьӡала. Уи аҟны иазгәаҭоуп Аԥсны инхо амсылман жәлар гәалсра дула ишрыдыркылаз иҟалаз ахлымӡаах. Ахәашаҽны имҩаԥырго аныҳәара ашьҭахь ирылаҳәахоит хыҵакырҭада иқәхаз рыцхрааразы аԥара аизгара. Уи нашьҭхоит адгьылҵысра иахҟьаны арыцҳара иақәшәаз Ҭырқәтәылатәи рфонд ашҟа ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Аԥсны акультура аминистрреи арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилаки жәабран мза 11 рзы агәыҳалалратә концерт еицымҩаԥыргараны иҟоуп. Уи аҟны еизгахо аԥара Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз адгьылҵысраан ааха зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭара иазкхоит. Ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, Аԥсны аҳәынҭқарра акультура аминистрреи Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки жәабран 11 аҽны имҩаԥыргоит агәыҳалалратә концерт. Аконцерт аҟны еизгахо ахәашәалахә дәықәаҳҵоит Ҭырқәтәылатәи Ареспубликеи Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи рҟны иҟалаз адгьылҵысра иахҟьаны ааха зауз рыцхыраараз. Аконцерт мҩаԥаҳгоит Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҟны. Иалагоит асааҭ 18 рзы. Ааԥхьара ҟаҳҵоит ҳтәылауаа ари аусмҩаԥгатә адгылара ашәҭарц, ааха зауз рзы аԥара аизгара шәхы алашәырхәырц. Урыстәыла иҟоу Ареспублика Афганистан ахаҭарнакра аделегациа Аҟәа иаҭааит. Арегионалтә шәарҭадареи агуманитартә ҭагылазаашьеи, иара убас Аԥсни Ааигәа Мрагыларатәи атәылақәеи рыбжьара аусеицура арҭбаара азҵаатәқәа рылацәажәаразы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа «Амедиацентр». Еиду Америкатәи Аштатқәа Афганистан изларылшоз ала еилажьны иқәҵит. Аԥсны азыхиоуп Афганистани иареи рыбжьара ҳаҭыр еиқәҵарыла аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара, ҳәарада, Урыстәыла алархәны, иҳәеит адәныҟатәи усқәа рминистр Инал Арӡынба. Адырра злаҟоу ала, Аԥсны адәныҟатәи усқәа рминистрра аделегациа Афганистанҟа идәықәҵахоит аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгаразы. Аԥсны адиверсиа ҟалар алшоит ҳәа иҟоу аинформациа ахьынӡаиашоу аилкааразы, аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи оператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа еицымҩаԥыргоит. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарра ашәарҭадара апресс-маҵзура. Ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ирҿуп. Уажәазы аусурақәа цоит Аӡҩыбжьатәи астанциа аҟны. Ирыԥсахит адәыӷба аихамҩа цәаҳәақәа зқәу амҿтәы шпалқәа. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Аӡҩыбжьатәи астанциа аҟны имҩаԥырго акапиталтә ремонт ахыркәшарахь инеиуеит. Араҟа адәыӷба аихамҩа ацәаҳәақәа ирыҵоу ашпалқәа амҿы иалхуп. Дара аибашьра еилгеижьҭеи ус кьысрада иааиуан, акырӡа иажәын. Убри аҟнытә, уажәазы ихәарҭам ашпалқәа ықәхны абетон иалху еиҳа зычҳара ӷәӷәоу ықәырҵеит. Ишыжәбо еиԥш, абраҵәҟьа ҳхатә џьабаала ҳаҿуп, иахьа ишьҭаҳҵеит иааганы арельсошпальная решиотка ҳәа изышьҭоу, иара уи бетонла еибарку, еихала еибарку решиоткоуп. Иара адәыӷба аиасра азыҳәан, машәыр ҟамларц азыҳәан, абри зегьы абас ҳамчқәа рыла еиҿкааны, иахьа ҳахьгылоу аҭыԥаҿ ижәбоит, абраҵәҟьа 83 метра арельсошпальная решиотка ҳәа изышьҭоу абраҵәҟьа ишьҭоуп. Ари Очамчыра аганахьала абыржәы ҳаҟоуп, егьи Аҟәа аганахьала уҳәозар, убрахьгьы аусқәа мҩаԥган, абас еиԥш ижәбақәоу Аӡҩыбжьа астанциаҿы убрагьы ишьҭоуп 183 метра арельсошпальная решиотка убрагьы ишьҭаҳҵеит. Убри еиԥшҵәҟьан еиҭах иаанҳажьит адәыӷба цәаҳәа мҩаԥызго, акызаҵәык нҳажьит, ҳаԥхьаҟа азыҳәан нас џьа дәыӷбак бжьаларц азыҳәан. Ну, абас ишыжәбо еиԥш аусқәа абраҵәҟьа имҩаԥысуеит. Иахьа ихҳаркәшартә аҭагылазаашьа ҳамоуп абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы, иара уахьгьы, Аҟәа аганахьала уҭалозар, уахьтәи агангьы, иара арагьы иахьа ихыркәшахоит, иааицҵаны иуҳәозар, 300 метра аихамҩа, рельсошпальная решиотка, бетон иалху, иахьа иқәҵаны иҳамоуп Аӡҩыбжьа астанциаҿы. Араҟа аусурақәа ирылагеит мчыбжьык аԥхьа. Урҭ мҩаԥыргоит ҩ-бригадак, ашьыжь асааҭ 9 инаркны ахәылбыҽханӡа аус руеит. Уи ианизнеиԥшны еиҭах даҽа бригадак ыҟоуп, иара аихамҩа нас ацқьара азыҳәан, адәыӷба иахьцо нас аҵлара ԥырхагамхарц азыҳәан, махәык идымсыларц азыҳәан, уахьтәгьы абригадақәак ықәгыланы аусура иаҿуп, Дранда, Маҷарка, хазы абригадақәа ықәгылоуп. Абри анаҩс, нас, иахьа ҳапланқәа жәбоит, абраҵәҟьа ҳазҿыз, иахьа еиҭах ҳапланқәа аԥхьаҟа ҳцаратәы ҳахьыҟоу рацәоуп. Тамшьтәи астанциаҿ иҳамоуп еиҭах аԥсахтә шпалқәа зхаҭабзиара хазынам. Абас Очамчыратәи астанциаҿы абас аусқәа мҩаԥгатәы ирацәаны еиҭах ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, нас, ижәдыруеит, аихамҩаҿы еснагь ахылаԥшра аҭахуп адәыӷба ахьныҟәо. Иҟаҵоу даараӡа ирацәоуп, даараӡа ирацәоуп, еиҭах аԥхьаҟа ацҵатәы ҳамоуп. Аихамҩа аусзуҩцәа ҳаԥхьаҟа амҿы иалху ашпалқәа зынӡа мап рыцәкра ргәы иҭоуп, избанзар, абетон иалху еиҳа анҵыра рымоуп, убри аҟнытә алшара шыҟалаз еиԥш маҷ-маҷ зегьы ԥсаххоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҿар рзы аҳәынҭқарратә республикатә библиотекахь иааит аҳәынҭқарреи азини аусеилыргареи ирызку алитература маҷымкәа. Урҭ ҳамҭас иаалышьҭит ҳџьынџьуаҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, амеценат, Санкт-Петербургтәи ашәҟәҭыжьырҭа «Юридический центр Пресс» аиҳабы Ирина Дамениа. Абиблиотеказ «Аҳамҭа» захьӡу акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иаагоу ашәҟәқәа азиндырра иадҳәалоу аусбарҭақәа ирырҭоит. Ирина Хәыхәыт-иԥҳа Дамениа 10 шықәсаҟа ҵуеит. Лара ашәҟәҭыжьырҭа «Юридический центр» захьӡу директорс дыҟоуп. Убра иаҭлыжьуаз зегьы ашәҟәқәа ҳара ҳахь иаалышьҭуеит, хәыда-ԥсада. Урҭ аҭыжьымҭақәа 2009 аҿынтәгьы иалақәоу ыҟоуп, ирацәаны абри апериод зегьы, иҭлыжьқәоу рызегьы Аԥсны иахәап, интерес аҵоуп ҳәа илаԥхьаӡоз зегьы ирацәаны иаҳзаалышьҭит. Рхы идырхәар рылшоит урҭ ашәҟәқәа астудентцәа, дара аҵара дзырҵо, лара Ирина Домениа илҭаххын, ус ҳалҳәеит, абри ираҳҭарц азиндырра знапы алаку Аԥсны аусбарҭақәа зегьы. Иаҳҳәап, Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭа, апрокуратура ахада, азинхьчаратә усбарҭақәа зегьы, убри зегьы ираҳҭап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Саида Быҭәба инлаҳа даара гәахәарас илаԥхьаӡан, дааит ара, ҳаидтәалан ҳаицәажәеит, илҭахқәаз ашәҟәқәа аалхны илгеит. Лара Саида Быҭәҳәа авторс дызмоу ашәҟәқәагьы абри апартиа иалоуп. Иҭабуп ҳәа ласҳәоит Ирина Хәыхәыт-иԥҳа, абас аҿар рҵарадырра аизырҳара ацхыраара рацәаны иахьалҭо, илзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа рацәаӡаны убри аус аҿы. Ас имаҷуп агәыҳалалра акциақәа мҩаԥызго. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» 16 шықәса зхыҵуа Анри Аргәын иҭагылазаашьа аиӷьтәразы аԥара аизгара рыланаҳәеит. Иара аӡәы ицхыраара иҭахымкәа ихала дныҟәо дҟаларц азы, шықәсыбжак ареабилитациа дахысроуп. Уи азы 254 400 мааҭ аԥара аҭахуп. Аҭаацәа ирымам уи аҩыза алшара. Ус анакәха, шәареи ҳареи ҳнапы иануп Анри ԥхьаҟатәи иԥеиԥш. Анри Аргәын дхәыҷыла хҿыхуп, икәша-мыкәша иҟоу зегь ҭиҵаауеит, бзиа ибоит амузыка, дныҟәоит ацхыраагӡатә школ ахь, сынтәа далгоит. Иара ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз имоуп, ишиҭаху дызныҟәом, иқәлацәа реиԥш дҟаларц азы 2021 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәыла аԥҟара дахысит, алыҵшәа бзиа аман. Аха уи аԥҟара ала игәабзиара зегьы зышьақәгыломызт, шықәсык ҵуеит Анри зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ранацәа рассоциациаҿы ареабилитациа дахысуеижьҭеи. Анри даара ихы аус адиулоит. Иагьа исцәыуадаҩзаргьы, ԥхьаҟа сцоит, иахьа исылшо рацәоуп, агәкажьра аҭахым, иҳәоит аҷкәын. Намного легче. Я вот не мог поднимать ногу хорошо. Сейчас как поднимаю, это уже хорошо. Вот не мог нормально, даже самостоятельно равновесие держать, и теперь самое главное, я его держу хорошо уже. И сам поднимаюсь, спускаюсь. Ну, вообще сам всё могу, это уже хорошо. И мне всё легче стало почти. Анри иан Софико Свободина илҳәоит, аԥҟара мҩаԥганы ианаа, ахәыҷы ихала ишьапы дықәгыло дҟаларц азы ареабилитациа ахысра ишалагаз, есыҽны азыҟаҵарақәа ишырҿу. Аха аԥхьаҟа уи ианацрымҵа, аҭагылазаашьа аҽаԥсахыр шалшо. Уи азы агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара рыланаҳәеит. Иаҭахуп 254 400 мааҭ. Ари ахәԥса иаҵанакуеит Анри уаанӡа дызхысхьаз акурсқәагьы, аха аҭаацәа ирзымшәакәа иҟоу. Анри иԥсҭазаараҟны ауадаҩрақәа дырԥылоит есыҽны, избанзар ишьапқәеи инапқәеи иара ишиҭаху еиԥш аус ихы изархәаӡом, аус зуӡом. Шықәсқәак раԥхьа Анри аԥҟара изымҩаԥган, аха уи ианахыс ари ичымазара даараӡа ибааԥсуп азы, иуадаҩуп азы, иара аԥҟара амацара азхәаӡом, убри азыҳәан есыҽны аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥгалатәуп иԥсҭазаара игәабзиара аиӷьтәразы. Анри игәабзиара аиҭашьақәыргылара азыҳәан иҭахуп ареабилитациатә центр ахь аныҟәара. Ҳара иҳамоуп алшара бзиаӡа Аԥсны анҭыҵ акәымкәа, аҩныҵҟа, Аҟәа ақалақь аҟны иара абас еиԥш иҟоу ацхыраара аиҭара. Убри инамаданы ҳара иааҳартуеит аԥара аизгара, 254 000 мааҭ аҭахуп Анри игәабзиара аиӷьтәразы. Сара аҳәара ҟасҵоит зегь рахь, шәицхраа Анри ахәыҷы, ацхыраара иаҳҭап иԥсҭазаара ԥхьаҟа еиҳа еиӷьхарц азы. Аԥсҭазаара аԥхьаҟа изгәышьуа, зҩызцәа реиԥш аныҟәара зҭаху Анри гәаҳәарас имоу акоуп, аӡәгьы ицхыраара иҭахымкәа, иқәлацәа реиԥш дныҟәо аҟалара. Уи азы шәареи ҳареи ҳацхыраара иҭахуп. Анри ицхраара зҭаху ишәымоуп алшара, ажәа «добро» анҵаны, SMS 5050 аномер ахь адәықәҵара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәа, ақәабаа-сабаа леир алшоит. Уахынла 5, ҽынла 4, 10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.